Ndo vhona uri ndi khwine ndi ye live kha heinoni Facebook ya Muofhe ngori hangei o ndelita ende ono thoma no ntsendela message yawe yo nthreaten hafha kha WhatsApp. Eish vhathu nṋe ndo neta. Nṋe even Jane thi ngo vhuya nda tenda Jane uri kha ḓe muḓini wanga. Why ndi tshi tenda uri Jane a tshi ḓe muḓini wanga na? Na nṋe ndi na vhana, ndi na ṅwana no pfi Anza, even Livhu u na ṅwana no pfi Ṱali. Hoyo mutshidzi ane a vha hone zwino na musi a tshi ḓiwa na nṋe thi ngo dzuliwa na nṋe fhasi hapfi miya vhana hu khou ḓa mutshidzi u dzula fhano. Mutshidzi u na dziṅwe history nnzhisa houḽa ṅwana ha ngo ḓa musidzana o tou raḽa mutshidzi. Hu na zwiṅwe zwiṱori zwine ndi nga zwi amba hafhanoni ndi khou tou shavha, zwiṅwe zwithu ndi khou tou shavha zwori vhaṅwe vhathu na mbilu ṱhukhu ni nga namba na wana fa. Ndo no ṱanganedza na zwithu zwo no vhavha hafhaḽa muḓini nṋe. Livhu ndi mu konḓelela tshiṅwe na tshiṅwe, tshiṅwe na tshiṅwe ndo no mu konḓelelesa badi. Vha ṅwana nga sa ḓi hunga ndi khou shavha zwori u ḓo ho muthu ndi dzula ndi khou mu vhudza uri Livhu nṋe na ini a ri dzule na vhana vhashu. Ndi khou tou shavha u ṱwa ndi khou bvisa tshifhaṱuwo miṱodzi yanga thi khou ṱoḓa uri ṅwana nga i vhone. Ni nga ṋama na vhona Muofhe, even ho ṅwana Muofhe ḓani ngeno. Vhathu iḽi vhadzi ḽa Muofhe ni a ḽi ḓivha iḽi noni? Heḽi vhadzi ḽa Muofhe, heḽi vhadzi ḽa Muofhe heḽi ndi o lumiwa nga nngwa. Tshifhinga tshe ṅwana wa miyanga o mamaho ḓamu ḽe nṋe nda ḽi mama o lovha. Ndo yo vhulunga ṅwana wa miyanga Livhu o sala hayani a sa eḓeli hayani. Hupfi a vhuya wana Muofhe o bva ngori na zwine a zwi ita na kha nṋe. Nṋe na nṋe a thi bvi hayani hafhaḽa, a thi vha neighbour-ni. Ndi gidima miṅwe mipunḓu ine ndi tshi vhona Livhu ndi vhona unga ndi khou vhona khosi. Mara ene u a ṱuwa a fhedza vhege na vhasidzana a vhuya nga matsheloni ndi tshi amba a nthwa. Muofhe o tou rali u na vhadzi ḽa nngwa a kha khou valeliwa kha dzedzi ḽa nngwa uri dzi nambe dzi mulume dzi mu fhedzise. Vhathu wanisa mangale Muofhe o thoma u ḓivhea last year. Muofhe bebiwa last year na tshakalekale a sa mu posti vho last of last year o vha a khou ḓivha zwori u khou ḓo tshimbila tshihwala vhasidzana vha tshi ḓa vha dzula muḓini wanga. Ndi nga si ḓi poste a ni nga mboni ngori miṱodzi yanga yo no ḓalesa. Muofhe khoyu Muofhe Livhu tshifhinga tshe nda ndi khou vhulunga ludzino a ni ngo valelwa ngwanini ḓani ime hafha ṅwananga ambani o ni valela gai Livhuini? Ngwani. Ngwani kha mini? Tshitumbani. Ho muthu even Muritho, Prophet Muritho we a zwi ḓivha, vha Enrende vha zwi ḓivha, Fhulumango u ya zwi ḓivha wa creche afho Manini. Ndo mu ṱalutshedza nga heinoni nyimela, vho social worker vho ḓisaho mutshidzi muḓini wanga vha ya zwi ḓivha. Nda vha vhudza nda a thi tsha ṱoḓa muthu ndi khou ṱoḓa vho ḓiphina. Ndo dzula na Livhu bva 2011 ndo thoma u dzula naye mukhukhuni ndi tshi khou shengela nda vhuya nda swa muṱana ndo beba nga operation. Ndo beba nga siza ndi tshi beba Muofhe. Nda swa muṱana nga zwisibe nṋe na Livhu ri tshi khou rengisa zwisibe. Tshisibe tsha masofa nda swa muṱana. Ṋamusi nṋe Livhu ha ndzhiisa muthu ndi tshi mu vhudza ndi tshi ri Livhu a ni dzuli vhona nṋe zwavhuḓi ra takala wo munna wanga ra ḓiphinana a mbudza uri ene mukhukhuni a ngo u lala. Ṅwana wa miya wa tshikomba u a zwi ḓivha zwoṱhe ndi ene o ḓo a ndzhia tshilidzini nda vhuya nda koropa kuphasedzhi kuṱukuṱuku uri ndi kone u eḓela na ṅwana na Livhu. Livhu ndi kalesa ndi naye even a limera yo ḓa ya ngwana. Basigiri o i renga a na nṋe. Ṋamusi nṋe thina tshine nda tshi amba ngori a thina tshelede. Ṅwana wa miyanga o no pfi Sylvia Ṋengovhela o vhuya dzhenisa 1.5 a ri kha ndi ye Nazarini ndi ye tshikoloni ndi gudele zwa computer na mini. Livhu a ḽa heḽa 1.5 a ri a u ambi muṅwe muthu muḓini wawe. A ḽa heḽa tshelede a ri a ni khou ya tshikoloni a hwala thundu dzanga ya dzi posa muḓini wa mukomana wanga a ri ni ḓo ya tshikoloni ya ningei ngauri nṋe ndi funa Livhu nda ita vhutsilu nda ya nda dzula na Livhu. Vhathu nṋe a thi khou ṱoḓa u wisa Livhu, ndi wisa hani muthu we nda tambula naye. Na dzhena kha Facebook yanga ni ḓo vhona phiki dzanga dzoṱhe ndi na Livhu kalesa. U bva 2011 ndi khou dzula na Livhu. Vha neighbor vha ya zwi ḓivha ndi rwiwa sa ṋowa nṋe fhaḽa muḓini ndi a lala toilet. Tshifhinga tshe a itiwa dzi award dzawe dziḽa dze dza ita dzi award hafho town hall Ṱhohoyanḓou. Ndo vha ndi siho kha hedziḽa dzi award dza Livhu nṋe a dzi ngo itwa town hall mani dzo itiwa hafhanoni. A thi u ḓivhi ngori thi ngo ya thi nga u ambi. Mara ndi tsini na thavha ḽimoḽo a thi ngo ya a thi ngo vhidziwa. O ya a tshimbila na muṅwe musidzana a tshi ri u khou shuma na no pfi Malondolo vha fhedza vha tshi vho lalana. A ya a tshimbila a shuma na muṅwe musidzana no pfi Mbavhalane Matono no shuma kha Phalaphala ane zwino vho penga vha fhedza vha tshi vho lalana. Ṋamusi a ya a tshimbila na Jane, Jane o ya eḓela naye a ri u khou shavha zwori Jane u ḓo shavha Thavhani guest house. Nda Livhuwa ni tshi eḓela na muthu a si nomala nṱha mbete muthihi. Nda dzula goloini Livhu a lala vhusiku hoṱhe u swika ḽi tshi tsha a ri khou linda Jane. Nda humela hayani Jane a ṱuwa a ya Pitori a vhuya muḓini wanga. Nda ri tshi khou ṱoḓa Jeni fhano, Livhu a ri Jeni u khou mu thusa. Jeni a ṅala Livhu, Livhu a ya dzhia Mutshidzi. Nda ri Mutshidzi thi mu ṱoḓi, ha pfi u ḓo dzula ngoni muḓini wanga. Houḽa muḓi ndo u fhaṱa na Livhu, even khamusi ndi songo bvisa tshelede, ndi nṋe ndo ita uri houḽa muḓi u fhaṱiwe. Mahoḽa Livhu o ya ntsha vha ṱuwa 3 months ya boda Maṋini, a ri o neta nga lunyunyu lwo no nga nṋe, ngori ndo vha ndi tshi khou hana vhufevhi vhune a vhu ita tshi ṱuwa vhege yoṱhe, a vhuya tshi ntsha dzi ḓorobo na mini ndi tshi khou lwala. O ya ha postiwa zwinepe zwo ḽa musidzana wa Tshakhuma ngei, a mu itela na party. Nda zwi vhona nda fhumula ndi pregnant, BP yanga ya gonya. Ndo beba ndi fhasi ya madokotela nṋe, every day ndi ya dokotela. Ndi tshi mu fola nda ri Livhu BP yanga ya gonya, ndi khou lwala, ndi khou bva malofha. A ri tshimbila ni ye kiḽiniki kana ni ya Vhombedzi vha ni lafhe ngauri u na tshelede. A ri ndi ḓo badela. Nda ya Vhombedzi nda reila ndi na thumbu i na 8 months, nda humela hayani. Livhu a tshi khou lala na houḽa musidzana wa Tshakhuma. Ndi khou amba ngoho vhathu. Vhathu vhanzhi ndi tshi vha vhudza Livhu wa muḓi ya khavho muḓi u khou itiswa nga halwa hononi. Halwa ndo mu nwisiswa nga Livhu. Even na draga ndo dzi ṱoḓa dzo to mbalela connection. Nda ndo ri that's why ndo Livhu o ntsendela message ḽiṅwe ḓuvha uri u khou Jeni u khou ḓo dala. Nda tenda uri Jeni kha ḓo dala. Nda ndi khou ṱoḓa uri Jeni a ya ntsumbedze connection ya draga ngori vhutshilo ha Livhu nṋe vhu khou mbalela. Tshiṅwe tsha ndilisa uri ndi si ṱoḓa u ṱuwa kha Livhu, o no mpfhedzelesa tshifhinga, tshelede dzanga dza tshikolo ndi tshi tamba zwiṱokofela ndi fa ene, ndi tshi ri a ri tshonise, a tshi ṅala u ṅala neiḽa tshelede yoṱhe a ṱuwa nayo. Sorry kha ṅwananga anza, ndi na ṅwana muhulwane. Livhu ha mu posti afha kha Facebook. Livhu na ṅwana no pfi Ṱali ha mu posti afha kha Facebook. Nṋe ndi tshi ri mulandu ṅwananga ndi sa yo mu dzhia, u mmbudza uri he na ini thoma ni yo dzhia ṅwananga. Why Livhu a tshi lilela uri nṋe ndi fune ṅwana wawe, khou balelwa u funa wanga? Ene muṋe a sa funi ṅwana wawe, iyo swili ya i shumisa u dzhia Mutshidzi na Jeni, a sa i shumisi u dzhia Ṱali fhano ṅwana wawe, arali a tshi ri nṋe ndi vhenga ṅwana wawe. Ṱali swili yawe o i shumisa kha Mutshidzi ngori Mutshidzi wo ambara tshikete na Jeni. Even na zwa zwiḽa zwa jacuzzi yawe ngei a tshi ya dzhena na Jeni, ndo vha ndi hone. Ndo ri tshi bva fhaḽa ra lwesa, a founela Fhuluma ngori ḓani kaidze miya muofhe. Vha khou pfa uri vho no nwa dzi waini hangei. Waini ndo i nwa ngeini, havhaḽa vhasidzana vha ngeini nthuni TMH ndi dzi ṱhanzi. Nda ri kha vha mphe ḽo beḓelo ḽoṱhe nda ḽi nwa ngori nda ndi khou pfa vhuṱungu. Zwithu zwo vhasidzana vhoṱhe vho no ḓa vha dzula hashu a thi vha ṱoḓi. Ene na Mutshidzi thi nga dovhi nda mufuna, nṋe ndi na ṅwana, ndi dzula hani na ṅwana wa musadzi nṋe o ḓo vha pregnant na. Mutshidzi o ḓa pregnant ha hashu. Ai. Ndi tshi amba zwithu ndi muḓi ndi khou amba ngori ndo nwa, ene na musi thi ngo nwa tshithu, o ntsiani nga matshelo a tshi khou ṱoḓa u nthwa. Nda ri Mutshidzi kha thome ya ṱanzwe phuleithi, a ri ndi khou bva naye ndi khou ya Ṱhohoyanḓou. Nda ri mulandu. Vha ya vhasedza hashu zwino ho vhilingana, hu na musidzana ene tshawe ndi u vuwa a tshi ṱamba, a tshi vha khou shela na maḓi na livha khou tamba tshibune nḓuni yanga ye nda i tambulela miṅwaha minzhi minzhi. Ndo neta nṋe, ndo tou pfa uri namusi zwo yesa, namusi o vho mvalela nḓuni futhi a khou ṱoḓa dovha nthwa. Nda ri Livhu nthweni mara namusi ni zwe zwo ndi lwo fhedza. Vha mu vhudzisa na ene muṋe u ḓo vha fhindula. Ndo ri kha nthe mara na nthwa Livhu namusi ndi lwo fhedza. O ri a tshi tou bva fhedzi nda sokou mu sedza nda ri hezwi zwa namusi zwo yesa, ndi ḓo vhuya nda fa nṋe. Ndi na zwinepe zwinzhisa kha founu yanga, ha zwiḓivhi zwo ndi nazwo. O vhuya ntshipekanya kha goloi ya Limera Livhu nṋe, a tshi khou ntshipekanya a tshi ri kha ndi ambo zwo ndi funana na nnyi. O vha o ṅwala muḓi a ṱuwa 3 months a tshi vhuya a khou sokou ntshipekanya ni funana na nnyi. O vha o ṱuwela mini? Tshifhinga tsha documentary ya Tshidzi hoyo wa wheelchair wa fho Ntswinga, ho mbo ḓi founa vhaṅwe munna vhene vha tshonisa tshelede, mungana wa wonoyo Livhu a ri nṋe vhaḽa munna ndi funana navho, a nnyisa ṋanḓoni ḓakani vhusiku, a ri ndi khou ni vhulayela hanefha. Ndi khou amba zwithu zwa last month ri tshi vho vhuya nda ri Livhu randi fhamane a nkhumbela pfarelo ḓuvha na ḓuvha, ndi sorry, ndi sorry, ndi sorry, sorry for what? A khou ntambudza nṋe, u ntambudza ḓuvha ḽe nda rwiwa zwa zwinepe zwe nda zwi posta, ndo rwiwa na muofhe nṋe. Ndi khou zwi vhona ni tshi thoma na vhundu lu wana vhundu lwa nga nkhwe ha ḓi wana kha ṅwana waṋu. Ho Livhu na tshiṅwe tshiṱuhu, arali ho vha tshipfi thi mufunda ḓa ndo ṱuwa kalesa, mara zwino ndi khou pfa uri is enough. Muṅwe no ṱoḓa Livhu kha mu dzhie, ndo neta nṋe, ndo neta. Houḽa muḓi ndo pfa ndo neta, ndo neta. Arali vhathu ni tshi ḓivha, ni tshi vhala vhathu vha re na tshiṱuhu shangoni, vhalani na Livhu. Munna u na tshiṅwe tshiṱuhu tshihulusa, ndi hafha na muḓagasi ndo no vhuya nda tshokwa ngawo. Vha ri ṱhanzi ndi vho Flora vho thomaho u shuma hashu na Mia a ḓivha mukoma a si na nnḓu. Even na zwino nda vha founela ndo pfa vha khou tou ṱanziela uri o vhuya ntshoka nga muḓagasi. Ha thomi nthwa vhane vha tou zwi ḓivha vha zwi fhedza, mara vha nga si zwi fhindule ngori u a vha threaten, a vha vhudza uri u ḓo amba zwiphiri zwavho zwoṱhe kha Facebook. Even Muritho, Prophet Muritho u ḓivha tshiṱori tshanga tshiṅwe na tshiṅwe. U sokou dzula tshi mbudza uri hai, humbelani pfarelo, humbelani pfarelo na Livhu. Thi mu iti tshithu, nṋe a thi bvi hafhaḽa muḓini vhathu. Nṋe muḓini wanga a thi bvi. Livhu a vhuya a ngwana khamusi hu na birthday kana ha ntsikele. Ndi namusi hu 4 o'clock ndi tea u ṱuwa ngo gidima ndi khou shavha Livhu ngori ndi zwo ndi ḓo rwiwa. Miṅwahani ya murahu hangei tsha ḓo zwo ndi 20 minutes ndi si beba Mpho. O vhuya ri a tshi khou vhuya ḽiṅwe ḓuvha a wana ndi siho ndo yo lukiwa muṅwe mudzana no pfi Mary. Nga 6 ndi tshi vhuya ndi wana Livhu o dzula hayani. Ndi tshi swika a ri khou bva gai ndi ri u lukiwa, a ri ḓana tshigero ndi ni lukulule, a mpata ndukulula zwiluko. Ḓuvha ḽe a ndukulula ndi ḓuvha ḽe tshibotana muṅwe mutukana no pfi wa Mango ndo no shuma giratshini a lwala o ḽa vorosi. Havhaḽa musadzi vha fona vha ri ṅwana wavho u khou lwala, nda ṱuwa na Livhu mavhudzi o ṱhamalala, o vha a tshi khou ndukulula. Ndi khou to amba zwa hezwi no ndi khou zwi amba ngori zwi na dziṱhanzi, zwiṅwe zwi a fana na musi nda zwi amba u ḓo hanedza ngori a zwi na ṱhanzi. Nṋe ndo no huwidziwa ndi na pregnant ya Mpho, hoyu ṅwana Mpho ndo beba ndo mu pfa. Livho vha tshi vhuya vhadzana vho vha ntsendela dzi phiki na dzi lipstick vho dzi ḓodza, vho ḓodza dzi lipstick. Nda ri Livhuwe kaizani vhafumakadzi vhanu, houḽa mudzana wa Tshakhuma o vha a tshi senda hemmbe ya Livhu o i ḓodza lipstick, ha pfi thini ya kuvha vhadi i kuvheni, nda i kuvha mutshini ndi tshi khou lila ndi pregnant. Livhu ndi tshi amba ndi ḓo ni rwa kana ni ṱuwe muḓini wanga ni ya miyanu, ḓuvha na ḓuvha dzula tshi mmbudza uri ni ṱuwe ni ya miyanu, nda muvhudza ndi u ḓo ṱuwa ini. Zwino ndo disa ndo neta, a thiho hayani thiho Mangoni, ndi azwo a tshi vhuya anga ita zwiṅwe na zwiṅwe zwine a funa. Ndo vha ni life ndo ngo tshinyela vhathu. Hello. Hello. Ndi hone. Eh? Mope muna ndugu. Mkwani mbobisa. Ah we. Ndine ndo kumbusori ni gai. Ndini. Oh. Ani kushaba eh ndo neta pale. Ivi na msina ndo valeiwa. Oh. Verstaan nie hoe 'n vrou haarself vermaak kan doen na sy haar eie kind wegsluit. Ons ken nie haar storie nie, Maria. As sy nog toegesluit word, beter nog vir hulle sleutel. Sy was duidelik nie spannend. Daar is nie skoon nie. 'n Ma beskerm haar kind ten alle. Die kleintjie is darm nou veilig. Albert sal gaan. Ek moet ongelukkig gaan. Sien jou vanaand. Veilig. Mope na bilisa mate. Na bilisa mate. Ama ndi sharp. Mutobo ndo pfa uri ndo to neta ndi khwine ndi ambe. Muthe mope ni madekwana. Madekwana ubi. Nana vha vhudza vhathu uri vha dzi livisa ḽo ḓiswa nga mini? Ha ndi uya hofha wa zwi ḓivha. Mope no vhilisa maḓi. Wani khou ṱhulula ndi? Ah. Oh, sorry.